Assalawma áleykum, hámmege. Búgingi atqan tań hámmege de bir baxıt nurın shashsın. Hámmege bir áwmetli kún bolsın. Minekey, búgin Muxtar aǵam kep edi. Bir dárimiz tamam bolıp qalǵan eken, soǵan dárige barıp kiyatırmız. Muxtar aǵa, xızmetiń Alladan qaytsın. So ulı qızıńnıń ráhátin so Turlıman menen teńine gór. Jańa Máwsim jeńgem menen ájaǵam kep ketti. Kelinler keldi. Bir talay adamlar kep ketip atırıptı. Hámmeniń hám kewline bersin Qudayım. Sol xızmetlerińiz Alladan qaytsın. Ázik biyshara jańa da kep ketti. So birińizge mıńdı bersin. Bizdi sıylasańız, so sizlerdi Quda sıylasın. Hámmege Alla taalam bir tán sawlıqtı ayamasın. Hámmege áwmet yar bolsın.